Ibai Akashvani Kohima, tang 5 ako minute 25 aoba den külemi asen Ao sentong tenzüker. Tamasa tanü osang agütsür, osang azünger ajungla meren, tongti osangtem yamai alitsü. Nagaland Board of School Education, NBSE agiba HSLC aser HSSLC tatidang nung, ano maneni tetsür kaketshirtemi tebur kaketshirtem dang nungi takok tajungba nguogo. HSLC tatidang nung sorkar school nung terenlok aliba angur. Aser Nagaland Health Minister P Paiwang Konyak-i Additional Secretary Health Ministry V Hikali Zhimomi den ajurutepa state indang Health Department mapa tong lemsa osang tapensa. HSLC aser HSSLC tatidang nung ano maneni tetsür kaketshirtemi tebur kaketshirtem dang nungi takok tajungba nguogo. Nagaland Board of School Education-i yashi May 2023 indang HSLC aser HSSLC tatidang result agütsüba nung, tebur takoker ajak senteper 7,780, 7,780 liasü, aser tetsür takoker ajak senteper 9,350, 9,350 liasü. Maneni tematiba jenjang 20, top 20 tarensen nung ajak senteper candidates 99 liasü, koba nungi tebur 33 aser tetsür 66 lir. Ano maneni HSSLC Arts stream nungi tetsür 86.27% aser tebur 78.44%-i takok angu. Commerce stream nungi tetsür 90.34% aser tebur 82.47%-i takok angu. Science stream nungi tetsür 90.39% aser tebur 82.51%-i takok angu. HSSLC tematiba jenjang 10, top 10 tarensen nung, Arts stream nungi tetsür 30 tematiba jenjang top 10 jenjang ajak agi, Commerce stream nungi tetsür 8 aser tebur pezü liasü, aser Science stream nung tetsür tuku aser tebur tuku ta liasü. Taküm HSLC tatidang nung sorkar school nungi noklang nung shilem tenemshi takok ngutetba ajanga, sorkar school nung maneni terenlok aliba angur. Sorkar school nungi yaküm 99 shilem 36.62% liasü, saka taküm May 2023 nungbo 49.13% lir. Noklang nung noklang shilem takok angur school 140 liasü, koba nungi nija schools 112 lir aser sorkar schools 28 lir. Sorkar school 24 nungibo shinga takok mangutet. District sasep nung sorkar school temi takok tajung angubaji Kohima District 73% mezüng, parnok sülen Mokokchung 70% aser Phek 63% lir. Teküboktiba jenjangji Shamator District 6% lir. Nija school telemsa nung Noklak District 97% tematiba lir aser parnok sülen Kohima 94% lir. Candidates 2,716-i, 2,716, noklang nung noklang shilem 80 tema ngutet, koba nung candidates 61 sorkar school nungi lir ta sangdong ajanga sa metetdaktsü. Health and Family Welfare Minister P Paiwang Konyak den Commissioner and Secretary Y Kikheto Sema Nati yashi Delhi nung Additional Secretary and Director General NACO, Health Ministry V Hikali Zhimomi den ajurutepa Medical College, HIV aser AIDS, Nursing College aser Tobacco Control onüktem lemsatep. Senden nung Paiwangi Ministry aser National Medical Council ajanga NIMSR Kohima nem temelaba shiti Letter of Permission agütsüba atema pelar aser May 2023, May 2024 nungi mezüngbuba academic session tenzüka aodang teyari maneni nüngdaktsü ta ashi. Paiwangi Mon Medical College ya center kübok Regional Institute ka akümtsü asüngdanger kechiyong Nagaland nung national mesüra regional indang institute tajung ka danga mali ta pai sa ashi. Minister-i sa ministry dang Dimapur, Kohima aser Mokokchung nung district hospital nung aliba nursing schools nungi nursing colleges ajungketba atema pelaba metetdaktsü. Iba den külemi pai sa, state nung nursing colleges public private partnership, PPP mode nung tali lapoktsütsü asoshi mepishia ashi. Nagaland nung tawa AIDS aser HIV maparen tajung inyakba atema Hekali Zhimomi-i tenüngsang agütsü, aser maneni asadangba surveillance, anepaluba treatment aser kümzüka ayutsü preventive maparen inyaktsü ayongzük. Nursing sector nung inyaka aotsü lenmang aika lir anungji tekaratiba nung nursing college asemji lapoktsü ajungshir ta Zhimomi sa shisem. Don Bosco Higher Secondary School Dimapur nungi Christy Paul Matthew-i 100 nung shilem 99, 99% ngua HSLC tatidang mi 2 23 nung tematiba jenjang ngutet. Pai pa takok tulu asoshi pa tesayur, tsürabur, aser Tsüngrem tenüngsanga liasü. Christy-i pa tatidang asoshi tetenzük nung anogo shia ghonda 2 nungi 4 tashi lesson bushir, saka tatidang atongdang anogo nung ghonda 6 nungi 8 sa bushir. Akashvani News Kohima den jembidang, arishi küm 16 tain Paul-i takok asoshi pai sütep sütepa temulungtetba yur meranga bushi ta ashi. Paul-i pa tasuli Kerala nung azüngtsü renema lir aser pai astronomer ka akümtsü pa nükjidong lir ta metetdaktsü. Moanola Longchar shibai HSSLC Arts Stream nungi 97.20% ngua tematiba jenjang ngutet, lai Tsüngremi lai meshiba den tajungba moatsüba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang tetushi agütsü ashi. Akashvani Kohima den jembidang arishi küm 18 tain Moanolai la takok tulu asoshi Tsüngrem tenüngsanga, lar tsürabur tesayur aser metemeri nungiba asoshi tenüngsang agütsü ashi. Moanola shibai taoba HSLC exam nunga top 11 jenjang nguteta liasü, lai Saint Joseph University Dimapur nung psychology azüngtsü, iba sülen la theology azüngtsü renema lir ta lai sa ashi. Moanolai la missionary inyaktsü mesüra tenlaki nung Tsüngrem tenzüktsü nükjidong lir, ano maneni lai sa Nagaland nung alir kaketshir ajak dang Tsüngrem tama südaktsür pei mapa aser kaka shitsütsü bushitsü ayongzüka ashi. Ibai Akashvani Kohima nungi tanü osang agütsür, nenoki iba kasa osang ya News on Air app aser YouTube channel AIR News Kohima nunga angatettsü akok. HSSLC Commerce Stream nungi tematiba jenjang angusang Zahid Ahmed Laskari Chartered Accountant ka akümtsü nükjidong lir ta metetdaktsü. Zahidi ashiba agi pai anogo shia ghonda 18 nungi 19 shi lesson bushia liasü, aser pai pa takok tulu anguba ya pa tsürabur, tesayur, school authority, Tsüngrem aser metemeri nungiba ajanga lir ta ashi. Social media ajanga kaketshir asoshi tajangzük agütsüba dang nungibo tamakok aludaktsüba ya tuluba lir ta Zahidi kanga sasa ashi. Anungji tsüraburtemi pei chirnur lesson bushiba mapang phone amshiba mesüra pei nükjidong matong tashibo phone mamshidaktsütsüba nung pai ajungshia shia liasü. Saint John Higher Secondary Residential School Dimapur nungi arishi küm 18 tain Awangpi Yimfoshi 100 nung shilem 97, 97% ngua HSSLC Science Stream nungi tematiba jenjang ngutet. Awangi pa takok kurang asoshi Tsüngrem tenüngsanga, par tsürabur aser tesayuri bendanga agütsü pa nungitba asoshi tenüngsang agütsü ashi. Awangi taoba matric tatidang nunga top 8 jenjang nguteta lir aser pai tang JEE Advanced tatidang asoshi renemdar. Pai ashiba agi, pai anogo shia ghonda 8 nungi 11 tashi lesson bushia liasü, aser pai 90% tema angutsü yimla liasü saka top 1 tematiba jenjang angutsübo meimla liasü ta ashi. Awangi tarutsü nung UPSC tatidang agütsütsü jangrar, pai UPSC nung takok angurtem dang pelaba metetdaktsü aser parnok ajak dang Tsüngrem sentsü wangshidaktsütsü asoshi maneni meranga inyaka temoatsü asüsü shisem. Maneni Awangi tamakok angurtem ajungmesüa, tang tamakok aluba ajanga tangazüktsü ka ser pei tashimait angatetshir tarutsü nung takok angutsü yimla merangtsüla ta shisema liasü. Naga People's Front, NPF-i par party General Convention November 2024 Kohima nung alitsü renema aliba, taküm küm October 21 nung alitsü atsüzükogo. Yashi party nung Central Office Bearers aser alakteta jaokertemi senden amendang iba renema aliba General Convention asoshi party tir dang Election Board tentettsüba aser tang aliba Working Committee ya Finance Committee ta melenshitsüba nung pusema shia liasü. Maneni NPF-i iba renema aliba General Convention nung Division aser State Unit ajak senteper yakbang züngsem merijang ana jaoktsü sentong yanglu. Iba den külemi House-i Centre Sorkar, NSCN-IM aser Naga National Political Groups tem dang takaraba nung yimsüsüba kenu political dialogue anüngdaka aliba ya tajungba nung tembangtsü rongmesüa ashi. Yashi BJP Nagaland Unit Head Office Kohima nung Modi sorkar küm 9 apensaba tenüngsang agütsüba den lokteper State Executive senden ka alidang, BJP Nagaland Unit-i tang arua aliba 2024 Lok Sabha election nung takoktsü candidate ka NDA sorkari aniba BJP sapoa state nungi shimtettsü ta renemogo. BJP constitution nung aliba tesayuba aser mapatem akümsübua ameter benshia jajatsü nung state BJP-i lepshia jembia liasü. Maneni, Unit-i Modi sorkar küm 9 apensaba tenüngsang agütsü pelaba metetdaktsü. Iba den külemi, Unit-i Modi sorkar lenisüba nung India lima tasen kümshia, alima nung India lenir tajung ka küma ajungkettsüba asoshi küm 9 apensaba nung tenüngsang agütsü pelaba lemsatet. Yashi Kohima nung Ura Academy tenemsür asembuba Trinity Annual Seminar, Mother Tongue, The Power of Our Thought omen nung ajemdaker tenzükogo. Metetpelaba mapang agia Tenyimi People's Organization tir Temika Khozai jembidang ashiba agi, oshi ya tashi tulu lir kechiyong oshi ajanga longjemdaktsür mesüra telemsa adokdaktsür. Anungji, asen tetsü oshi nem tongtibang agütsütsübaji kanga tenüngdaktsü lir, kechiyong iba ajanga dang lisubur ka shiteten shiteter aser tarutsü putu asoshi asen jakzük shiteten rizünga yutettsü ta paitsa nenshia ashi. Tetsü oshi mesamai ayutsüba aser terenlok kataktsütsü nung tongtibang agütsü pai Tenyimi lisubur dang parnok tetsü oshi tanga state nunga amshia metetdaktsütsü merangang ta ayongzüka liasü. Sentepa alirtem ajungshia Khozai, Angami, Chakhesang, Pochury, Rengma aser Zeliang lisurtem dang Trinity oshi jembitsüba nung temulung agütsütsü rongmesüa ashi, koba ajanga Trinity oshi taruba General Census nungbo India nung Scheduled Language ti rongnung atentsü akoktsü. Kasa sentong nung Ura Academy Board of Directors züngsem Dio Nokui-a Trinity Learning Centre tesem balala nung lapoktsüba tebilemba shia liasü. Iba shisa tokten sentong ya asüng tembangtsü. Dimapur Government College nung Yuva Tourism Club, Ministry of Tourism kübok tenzüktsüogo. Iba club ya Dimapur Government College Principal Khetsalio Hisui semzüktsü aser lai kaketshirtem dang club inyakyim nung tajungtiba agi shilem agitsü aser alima nung kanga kera ainba sector, tourism sector nungi angazüktsü ayongzüka liasü. Ministry of Tourism indang Kolkata nung aliba North Eastern Regional Office ajanga iba sentong ajunga ketdangsü agitsü aser club tajungtiba nung maparen balala inyaktsü asoshi nüngdakba nung yaritsü ta sangdong ajanga metet. Osang tema, osang tongtitem ano ken lepshir. Nagaland Board of School Education, NBSE agiba HSLC aser HSSLC tatidang nung ano maneni tetsür kaketshirtemi tebur kaketshirtem dang nungi takok tajungba nguogo. HSLC tatidang nung sorkar school nung terenlok aliba angur. Aser Nagaland Health Minister P Paiwang Konyak-i Additional Secretary Health Ministry V Hekali Zhimomi den ajurutepa State indang Health Department mapatong lemsatet.